פיין, אונז האלט מיר דא דף מ בית עמוד בית, אמר ליה אביי לרבי שמואל בר רבי יהודה. פיין, ס'איז אזוי פופצן שורות פון אונטן. אמר ליה אביי לרבי שמואל בר יהודה. האט אביי געפרעגט פון רבי שמואל בר יהודה, הא תכילתא, היכי צביתו לה? ווי אזוי דייט מען תכלת? אמר ליה, מייתינן דם חלזון. מ'נעמט דם פון א חלזון, א חלזון איז א snail, וסימנים, און מ'נעמט אויכעט פארשידענע סימנים, סימנים מיינט פארשידענע chemicals, וואס די function פון די chemicals איז לכאורה צו ביינדן די dye צו די וואל, יא, ווי יעדע מאל מ'דייט עפעס, dye איז נישט גענוג, ווייל dye, dye קאלערט עס, אבער דו דארפסט האבן עפעס וואס זאל ביינדן, די molecules זאל ביינדן די dye צו די וואל, so מ'דארף צולייגן סמנים, okay. ורמינא ליה ביורא מ'לייגט עס אריין אין אזא טאפ, און מזחינן ליה מ'קאכט עס אויף, ושקלינן פורתא בביעתא, מ'נעמט אביסל פון די mixture פון די potion פון די dye און מ'לייגט עס אריין אין א איי, וטמינן ליה וטעמינן ליה באידרא, מ'נעמט א קליינע פיצי שטיקל וואל און מ'מאכט א טעימה אזוי, אזוי ווי טועמיה, א קליינע טעימה, א tester, דאס מיינט א tester. און נאכדעם ושדינן להו ביעתא און מ'ווארפט אוועק די איי וקלינן ליה לאידרא און מ'פארברענט די וואל. שמע מינה תלת זאגט די גמרא, פון די process פארשטיי איך דריי נקודות. שמע מינה טעימה פסילה, א דעה אז די טעימה, די tester איז פסול, מ'קען נישט נוצן די tester פאר ציצית. שמע מינה דבעינן צביעה לשמה, אז מען דארף צובע זיין לשמה, וויאזוי ווייסטו אז אז מען דארף צובע זיין לשמה? ווייל מען וואלט נישט געדארפט צובע זיין לשמה וואלסטו געקענט נוצן די tester, right? פארוואס טאר מען נישט נוצן די tester? טאר נישט נוצן די tester ווייל האסט נישט געמאכט לשם ציצית, האסט געמאכט לשם דו ווילסט זען צו די color איז גוט. okay. שמע מינה טעימה פסלה, אז דאס אז דו האסט, פון דעם אז מען דארף ארויסווארפן די איי, יא meaning פארוואס לייגט מען עס אין א איי? מ'לייגט עס אין א איי ווייל ס'איז אזוי ווי א cup, נו, נוץ א cup. cups איז אייביג געווען, האסט אלע מיני ערליי cups, האסט גלאזערנע cups, האסט cups פון חרס, האסט cups. יא אבער די ווייסקייט פון די איי, again, מ'קוקט נישט אויף די color פון די dye אין די איי, ווייל די color, די dye האט נישט קיין color, די dye איז דורכזיכטיג, מען לייגט אריין די וואל, ווען מען נעמט ארויס די וואל דעמאלטס ווערט עס ווערט עס בלוי, איז יא ווען נישט וואלסטו געקענט עס אנקוקן אין די כלי אליין, וועגן דעם דארף מען מאכן א tester וועגן דארף זען ווי עס זעט אויס, און די סיבה פארוואס איז, איז ווייל א איי איז א disposable cup, right? ס'איז disposable, עפעס וואס מען דארף ארויסווארפן גייט מען נוצן א disposable cup, so דו האסט א איי, האקסט עס אויף, האסטו א disposable cup, ס'איז perfect, איז וועגן דעם איז זאגט די גמרא זעט מען דריי זאכן, מען זעט אז נישט נאר אז די וואל טאר מען נישט נוצן ווייל מען דארף צובע זיין לשמה, איך זע אויכעט אז די איבעריגע dye וואס איז דא אין די איי דארף מען אוועק ווארפן, פארוואס? ווייל אויב דו נוצט די dye אויף, אויב דו האסט שוין גענוצט די dye איינמאל, קען מען עס שוין נישט נוצן נאכאמאל. ס'איז מחלוקת ראשונים וויאזוי מען לערנט דאס, אדער איז די ווארט ווייל מען קען נאר נוצן די ערשטע, מען דארף די maximize, מען דארף מעקסימייזן די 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 concentration פון די dye, און ממילא איינמאל דו האסט שוין גענוצט איז די צווייטע מאל וועט שוין זיין פסול, אזוי לערנט רש"י. אנדערע ראשונים לערנען אז אויב דו האסט גענוצט די ערשטע מאל שלא לשמה, איז די צווייטע מאל איז די dye שוין פסול. פון דעם אז די איבעריגע אין די איי קען מען שוין נישט נוצן, איז זעסטו אז טעסטן נישט נאר איז פסול פאר די tester, ס'איז פסול פאר די dye, די רעסט פון די dye אויכעט. exactly, מ'גיסט אריין זייער ווייניג. וועגן דעם מאכט מען נישט די tester אין די גאנצע זאך, אויב נישט האסטו א גאנצע batch, איז לייג אריין די פיצי שטיקל וואל אין די עצם זאך. ניין, אויב דו גייסט נישט צו גייסטו פסל'ען די גאנצע די גאנצע batch. וועגן דעם גיסט מען אריין אביסל אין א איי, test די איי, דו ווארפסט ארויס די איי, דו ווארפסט ארויס די tester, און שוין. זאגט די גמרא, עס איז נישט פונקטליך דריי זאכן. זאגט די גמרא, היינו טעימה פסילה, היינו צביעה לשמה, ס'איז עכט צוויי זאכן. meaning, פארוואס איז די טעימה פסול? פארוואס די קליינע שטיקל וואל דארף מען ארויסווארפן? ווייל ס'איז נישט לשמה. זאגט די גמרא, עס איז די זעלבע זאך, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אמר רב אשי מאי טעמא קאמר. מה טעם טעימה פסולה, פארוואס די טעימה פסול משום דמינה צביעה לשמה, כתנאי, און די צווייטע הלכה וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, די צווייטע הלכה אז אויב מ'האט שוין געמאכט איינמאל א batch איז יעצט די rest פון די dye נישט גוט ווייל ס'דארף זיין די תנא הראשון, יא ס'דארף זיין די ערשטע, דאס איז א מחלוקת תנאים כתנאי. טעימה פסולה פארוואס? משום שנאמר כליל תכלת, נישט פסילה, פסלה. טעימה פסלה, אויב דו האסט געמאכט א טעימה פסל'ט עס די rest וואס דארף זיין כליל תכלת. so די אמת איז אונז קען מען לערנען אז מ'קען לערנען צוויי מהלכים דא, אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט פריער, אדער אז איינמאל דו האסט געמאכט א טעימה די rest שוין פסול ווייל כליל תכלת די גאנצע זאך דארף זיין די העכסטע quality תכלת וואס קען זיין און איינמאל דו האסט שוין געמאכט מיט דעם א dye איז דא אין דעם א ווייניגערע quality, אדער אז די גאנצע זאך דארף זיין תכלת און אויב א חלק דערפון האסטו געמאכט שלא לשם תכלת איז די rest פסול. אזוי האלט רבי חנינא בן גמליאל, ורבי יוחנן בן דבאי אומר ניין אפילו מראה שני שבה כשר, מראה שני איז אויך כשר משום שנאמר ושני תולעת, און איך ליין עס כאילו ס'שטייט ושני תולעת, שני תולעת מיינט אז אפילו די צווייטע איז אויך גוט. פיין, איז האבן מיר דא געזען אפאר נקודות, נקודה, מ'האט געזען בעצם דא צוויי הלכות, הלכה number one איז אז טעימה איז פסול, פארוואס זאל עס דארף זיין לשמה, עס דארף זיין לשם תכלת, און די טעימה איז נישט לשם תכלת, עס איז לשם זען צו עס איז גוט אדער נישט, וועגן דעם איז די טעימה פסול און מען דארף עס ארויסווארפן. די צווייטע זאך איז אז נישט נאר די טעימה איז פסול, די טעימה פסל'ט. די טעימה פסל'ט די rest וואס איז געבליבן אין די איי, און פארוואס? ס'איז א מחלוקת גראדע. ווען ער מאכט די tester? יא, לכאורה איז איז לכאורה וואלט עס געווען כשר, די שאלה נאר אויב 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 ער איז honest, פשט איז אזוי, ווען א מענטש נעמט א א ווען א מענטש test עפעס, וואס הייסט האט אינזין? איך מעשיו מוכיחין, איך זע וואס ער טוט, יא, ער קען מיך זאגן הונדערט מאל וואס ער וואס ער האט אינזין, אבער אויב אויב דו גייסט צו ביי די ice cream store, יא, איז זיי געבן דיך free testers, יא. איז דא א מענטש וואס ער זאגט, so א tester קען מען דאך נעמען פאר free, איז איך בין זיכער ארי קען דיך זאגן אז דא מענטשן וואס שטייען דארט פאר 20 מינוט, זיי test ן אלעס, יעצט זיי מיינען צו test ן, פארוואס ווארפט מען אים נישט ארויס פון די store? פאר ביזנעס, ווייל ס'איז בעסער פאר ביזנעס אז ער בלייבט אין די store, אבער בעצם איינער קומט יעדן טאג און ער בעט testers, וואס גייט מען טון מיט אים at a certain point? אים זאגן הער מיך אויס, גיי test קעגן איבער איז דא א אנדערע store, גיי test ביי אים, יעצט איי ער זאגט ער test, נאר אויב דו נעמסט א קליינע פיצי פיצי שטיקל וואל, ווען דו נעמסט א ריזיגע שטיקל וואל, וואס איז אזוי גרויס ווי א ציצית, און דו טונקסט אים איין, okay, זעה איך אז דאס איז נישט קיין tester. אבער אויב דו נעמסט א פיצי שטיקל וואל און דו זאגסט לשם מצוות תכלת, און דו test עס, וואס דרייסטו א קאפ לשם מצוות תכלת? איך גלייב דיך נישט, איך האלט אז דאס, איך קען הערן איינער זאל זאגן פארקערט, אבער אין מיין opinion איז דאס דיך גארנישט העלפן דו זאגסט לשם מצוות תכלת. איך בין נישט זיכער איך בין רעכט, אבער אזוי זאג איך. אזוי זאגט תוס'. Beautiful. זייער גוט. פיין, איז תוס' זאגט נישט אינגאנצן ווי איך האב געזאגט, תוס' זאגט האלב ווי איך האב געזאגט. פיין. Beautiful. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תנו רבנן תכלת אין לו בדיקה, נישט דא קיין וועג פון check ן אויב תכלת איז authentic, און וועגן דעם, meaning אונז ווייסן מיר דאך די גאנצע צייט אין די גמרא, אונז האלט מיר דף מ ב עמוד ב', אז ס'דא א ריזיגע פראבלעם מיט תכלת, די פראבלעם מיט תכלת איז אז ס'דא א knock off brand וואס זעט אויס identical, איז ווען ס'זעט אויס אנדערש האב איך נישט קיין פראבלעם, פראבלעם איז ס'זעט אויס identical, און היות ס'זעט אויס identical איז נישטא קיין שום וועג פון וויסן צו יענער האט גענוצט די original צו ער האט גענוצט generic, יא, איז וואס זאל מען טון? איז גמרא וועגן דעם קען מען נאר קויפן פון א trustworthy מענטש. אינה נלקחת אינה בדיקה, וועגן דעם אינה נלקחת אלא מן המומחה. תפילין יש להם בדיקה, מען קען check ן די תפילין צו ס'איז געשריבן כהלכתו, אבער מיט דעם אלעם אינה נלקחת אלא מן המומחה, פארוואס? ווייל תפילין ווענדט זיך נאר אין די שרייבן. בעצם, in other words, אינה בדיקה. די קלף האסט נישט קיין וועג צו check ן. רשי זאגט, אדם יכול לבודקם, ס'איז אביסל funny, יא? איך פארשטיי נישט די רשי. יא, ווייל, פשט איז אזוי, מ'קען עס בודק זיין, אבער נאך אלץ דארף מען עס קויפן פון א מומחה. פארוואס זאגט רשי? ווייל מ'דארף, ווייל, ווייל, ווייל ס'דארף זיין אויף אור וואס איז לשמה. אין אנדערע ווערטער, דו קענסט נישט בודק זיין די ארט צו ס'איז געשריבן. די פראבלעם איז אז דו קענסט נישט בודק זיין די ארט צו ס'איז געשריבן לשמה אדער נישט. קיצור, ס'איז אביסל אינטערעסאנט. Okay. אה, און דא פון די איינציגסטע מאל אין שס by the way, וואס תוס' ברענגט די רמב ם. יא, ס'קוקט תוס' דא אונטן, תוס' זאגט, פירוש, יש להם בדיקה בחסרות ויתירות, אפילו הכי פאר עיבוד, אבער סתם, אבער ספר תורות און מזוזה דארף שקיעה בלשמה, וכן פירוש הרב משה בן מיימון, די מזוזה לא בעי לשמה. איך ווייס נישט וויפיל אנדערע מאל אין שס תוס' ווערט דערמאנט, איך ווייס אויך נישט בכלל, ס'קען זיין ס'איז די איינציגסטע מאל. על כל פנים, תוס' דערמאנט די רמב ם. און anyway, פיין. איז וועגן דעם אבער איז ספרים און מזוזות יש להם בדיקה, מען קען טשעקן די חסרות ויתירות ונקרא מכל אדם, ווייל ס'דארף שקיעה בלשמה. Beautiful, האבן מיר דא געזען דריי זאכן, ס'איז דא תכלת, תכלת קען מען נישט טשעקן, וועגן דעם דארף מען קויפן א מומחה, תפילין אפילו מען קען טשעקן די ווערטער, די אור קען מען נישט טשעקן, די קלף קען מען נישט טשעקן, וועגן דעם דארף מען קויפן אויך מן המומחה. און ספרים און מזוזות דארף נישט קען מען נישט מאכן, קענסט קויפן וועם דו ווילסט, ווילאנג דו האסט געטשעקט אז עס האט חסרות ויתירות איז עס גוט. זאג מיר תכלת אינה בדיקה, מען קען נישט טשעקן צו עס איז authentic תכלת אדער נישט, ורבי יצחק בריה דרב יהודה בדק ליה, ער האט א סיסטעם, רבי יצחק בריה דרב יהודה האט א סיסטעם, פארוואס? מביא מגביא גילה, מען נעמט וואס איז דאס? ס'איז chemicals. Okay, ס'איז דא א chemical וואס מ'נעמט. וואס איז דאס? מ'קען טשעקן אין די ענגלישע ArtScroll. יואלי דו האסט די ענגלישע ArtScroll? אלע דריי. מי רגלים ווייס איך. So fenugreek water, וואס איז fenugreek water? אה, דאס איז די תלתן. פיין. און וואס איז די אנדערע זאך? Urine ווייס איך וואס דאס איז. Gallum, okay. פיין. דאס איז א פארצעם. Okay. מביא. גליא, מגביא גליא, מיא דשבליליתא מי רגלים בן ארבעים יום. So מי רגלים וואס איז aged 40 טעג, מען נעמט די פארשידענע געוואלדיגע ingredients, מען מישט עס צוזאם, און וטרי ליה בגוויה, מען ווייקט די תכלת אין דעם, מאורתא ועד לצפרא, פון ביינאכט ביז צופרי, איז אזוי, איפרט חזיתיה, אויב די קאליר קומט אראפ פסילה, לא איפרט חזיתיה, אויב די קאליר קומט נישט אראפ כשרה. דאס איז איין וועג פון טשעקן צו ס'איז authentic תכלת אדער אדער וואס? קללה. רב אדא, קמיה דרבא משמיה דרב עוירא אמר, מייתי חמירא ערקתא דשערי, מען נעמט מען נעמט שטארקע מען נעמט שטארקע sourdough פון שעורים, און ואפי ליה בגוויה, און מען באקט די תכלת אין די sourdough, איז אזוי, אשתני למעליותא אויב די קאליר געווארן שטערקער און שענער איז עס כשרה, אבער אויב לגריעותא אויב די קאליר געווארן שוואכער איז פסילה, וסימנך שני שקר שני אמת, און די זאך איז אז שקר ווען איינער זאגט א ליגנט איז מען טשאלענדזשט אים איז איז גייט גייט די ליגנט זיך טוישן און און ער גייט טוישן די גאנצע וואס ער זאגט, אבער ווען איינער זאגט די אמת איז אפילו דו דאבלסט אים down גייט ער עדן details וואס גייט עס ענהענסן, ס'גייט נישט אפפרעגן די פריערדיגע מעשה, ס'גייט עס ענהענסן. איז דאס מיינט א שינוי אמת, א שינוי אמת איז אפילו ווען איינער זאגט עפעס מער, זאגט ער מער, ער ברענגט context, ער מאכט עס בעסער. ווען איינער זאגט ליגנט, גייט ער completely דעסטרויען די מעשה וואס ער האט originally געזאגט. וועגן דעם אויב די וועג פון עס באקן מאכט א שינוי אמת, ס'מאכט עס א שינוי, ס'ווערט בעסער די קאלער, האט ער געזאגט אמת, איז עס תכלת. אבער אויב די קאלער פאלט צאם, זעסטו אז ס'איז שקר. נו, מר. די גמרא, אה, איז אויב אזוי, איז א מורא'דיגע קשיא, פארוואס קען איך נישט קויפן תכלת פון anyone? דו האסט געזאגט אז תכלת איז נישטא קיין וועג צו טשעקן צו ס'איז תכלת צו קאליר, ס'איז נישט אמת, איך האב דא צוויי אנדערע tests, איינס איז מיט מי רגלים און אנדערע ingredients, און די אנדערע איז מיט sourdough פון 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 שעורים, נו, ס'איז דאך דא פארשידענע וועגן צו טשעקן, איז אויב אזוי פארוואס קען איך נישט קויפן תכלת אויף די גאס? די גמרא ניין. מאי היינו בדיקה נמי דקאמר אטעימה. אוודאי איז דא א בדיקה צו טשעקן צו ס'איז תכלת אדער נישט, אבער ס'נישט דא קיין וועג צו טשעקן צו ס'איז כשר'ע תכלת, ס'קען זיין אז די תכלת איז שלא לשמה, די תכלת איז פון די טעימה, און היות דו האסט נישט קיין וועג צו טשעקן אויב די תכלת איז פון די טעימה וואס מ'האט געזען א מינוט צוריק אז תכלת וואס מ'האט צובע געווען שלא לשמה איז פסול, איז אויב אזוי קענסטו נישט קויפן נאר פון א מומחה, נאר פון א איד וואס דו ווייסט איז א ערליכע איד, אז ער ווייסט אז מ'טאר נישט מאכן שלא לשמה און דו trust אים אז ער גייט דיך נישט פארקויפן שלא לשמה, אזא זאך וועגן דעם מעג מען נאר קויפן פון א מומחה. רב אחא בדקוה בדרבי יצחק בריה דרב יהודה ואיפרט חזיתיה איז רב אחא האט געמאכט רב אחא האט געקויפט תכלת און ער האט געמאכט די טעסט פון די מי רגליים און סאטש און ס'האט געפעלט די טעסט אבער ער האט געמאכט נאכדעם מיט די רב אדא ואישתני למעליותא האט ער גענומען די זעלבע זאך meaning ער האט געהאט איין batch פון תכלת ער האט גענומען א חלק פון די batch ער האט עס געטעסט מיט די מי רגליים, ס'האט געפעלט. ער האט גענומען נאך אביסל, ער האט עס געטעסט מיט די שעורים, עס האט געפעסט. יעצט איז ער אין א pickle. וואס טוהן מיר דא? איז רב אחא, לאמיר זעהן אינעווענדיג, בדקוה בדרבי יצחק בריה דרב יהודה ואיפרט חזיתיה, די קול איז אראפגעקומען. בדרב אדא ואישתני למעליותא. סבר למיפסלה, האבן די עולם דארט האט. האט עס געוואלט זאגן עס איז פסול ווייל עס האט געפעלט די ערשטע טעסט. אמר רב אחא, איך פארשטיי נישט. אלא הא לא תכלתא ולא קלעילני. ער זאגט איך פארשטיי נישט וואס איז דא געשען. וואס איז דאס? ס'קען נישט זיין תכלת ווייל עס האט געפעלט די ערשטע טעסט. ס'קען נישט זיין קלעילן ווייל עס האט געפעסט די צווייטע טעסט. איז וואס איז דאס? נו. איז עס א דריטע זאך? עס קען דאך נישט זיין קיין דריטע זאך, ווייל ווייל אויב אויב ס'איז א דריטע זאך איז ווען מ'האט געגעבן סימנים זענען די סימנים נישט conclusive. פשט איז אזוי, אויב ס'איז א דריטע זאך און יענע זאך איז פסול, איז ווי קען ביומא דאס איז א תשובה וואס דו האסט מיר פריער געזאגט. ווייל אויב ס'איז א דריטע זאך און יענע דריטע זאך איז אויך פסול איז דער צווייטער סימן meaningless. ווייל דער צווייטער סימן זאגט אז אויב ס'פעסט איז עס תכלת. ס'איז נישט אמת. ווייל אויב ס'קען זיין אז ס'פעסט איז עס נישט תכלת. יא, לכאורה איז מכאן ראיה פאר די היינטיגע תכלת. פאר די murex. פארוואס? ווייל אויב ס'איז דא נאך א מין זאך וואס איז פונקטליך identical צו indigo, וואס די murex איז identical צו indigo, איז אויב ס'איז דא נאך א זאך וואס איז identical צו קלא אילן, און ס'איז פסול, איז דא דא א דריטע option. איז דאס א גרויסע, יא? meaning פון דעם אז די גמרא זאגט ס'איז דא צוויי זאכן און איינס איז כשר און איינס איז פסול. איינס איז די תכלת, די חלזון און ס'איז כשר, און איינס איז קלא אילן און ס'איז פסול. נישטא קיין דריטע option זאגט רב אחא. נו, איז אויב אזוי פרעגט ער זיינע תלמידים וואס זאל מען דא טון? האט ער געזאגט על כרחך, אלא שמע מינה שמיעה הדדי איתמר, אז היכא דבדקנא בדרבי יצחק בריה דרב יהודה לא איפרט חזיתיה כשרה, איפרט חזיתיה בדקינן לה בדרב אדא. לאמיר זאגן אינדרויסן לאמיר זאגן אינעווייניג, זייער פשוט, על כרחך, פון די fact אז עס קען זיין אזא מציאות, פשט איז אזוי, דו קויפסט תכלת אויפן גאס, מאך די ערשטע טעסט, אויב ס'פעסט די טעסט איז דאך גוט, אויב ס'פעלט, זאגט רב אדא אז ס'דא א צווייטע טעסט וואס מ'קען מאכן, וואס אויב די ערשטע טעסט פעלט און ס'פעסט די צווייטע טעסט איז עס authentic תכלת. קוקט די גמרא אינעווייניג. שמע מינה שמיעת הדדי איתמר. אזוי. היכא דבדקנא בדרבי יצחק בריה דרב יהודה, דאס איז די ערשטע טעסט. אויב לא איפרט חזיתיה, אויב די קאליר איז נישט אראפגעפאלן איז כשרה. אויב איפרט חזיתיה, אויב די ערשטע טעסט האט געפעלט אז די קאליר איז אראפגעקומען איז בדקינן לה בדרב אדא. וואס דאס איז בחמירא ערקתא מיט די מיט די מיט די מיט די שעור פון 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 שעורים. שתנא דמעליותא כשרה לגריעותא פסולה. שלחו מטעם טאקע פון ארץ ישראל שמיעת הדדי איתמר. ר' מני דייג וזבין כחומרא מתניתא. רב אדא, I'm sorry, ר' מני, ער האט פלעגט פארקויפן תכלת, און ער האט זיכער געמאכט צו קויפן נאר נאר פון א מומחה. אמר ליה ההוא סבא, האט אים ההוא סבא געזאגט, הכי עבוד קמאי דקמך, אזוי פלעגן די פריערדיגע טון, ואצטליך עסקיהון, זיי האבן מצליח געווען אין פרנסה, ווייל זיי האבן זיכער געמאכט צו פארקויפן כשר'ע תכלת פאר אידן. תנו רבנן לוקח טלית מצוץ מן השוק, איינער קויפט א טלית פון אויף די גאס מיט ציצית, קען ער זיך פארלאזן אז דאס איז כשר'ע ציצית אדער נישט? איז by the way דאס איז נישט נאר נוהג ווען ס'איז דא תכלת, וואס תכלת פארשטייט זיך איז נאך א גאנצע סוגיא, ווייל תכלת דארף זיין דורך א איד, לשמה, מיט אלעם, עס קען נישט זיין קיין טעימה, אבער אפילו לבן אויך, אונז האבן נעכטן געזען אין די דף אז די הלכה איז אז ציצית געבינדן דורך א גוי איז פסול, מ'האט געזען א מחלוקת למעשה די הלכה איז אז ס'איז פסול, איז אויב אזוי די גמרא איז נוגע היינט אויך, אז איינער קויפט ציצית מן השוק, אויב קויפט ער עס פון א איד, הרי בחזקתו, א איד האט חזקת כשרות, אזוי ווי קויפט איך פלייש קענסטו עס עסן, ציצית קענסטו עס טראגן. מן העובד כוכבים אויב קויפסטו עס פון א גוי. איז אזוי, מן התגר, אויב ס'איז פון א store, א store מענטש, איז דעמאלטס כשרה, פארוואס? ווייל די חזקה איז אז דער store owner וויל דאך נישט קיין returns, ער וויל נישט קיין זיין reputation זאל suffer ען, ממילא אויב ער זאגט דיך ער האט דיך פארקויפט גוטע זאכן, היות זיין reputation איז at stake, איז קענסט דיך פארלאזן. מן ההדיוט, אבער סתם א גוי איז פסולה. ואף על פי שאמרו, אין אדם רשאי למכור טלית מצויצת לגוי עד שיתיר ציציתיה, אפילו די הלכה איז אז מ'טאר נישט פארקויפן ציצית פאר א גוי ביז דו עפענסט די ציצית, אפילו אויך ווען דו קויפסט פון א תגר איז עס כשר. ווייל ער האט עס באקומען בדרך לא דרך. פארוואס טאר מען נישט פארקויפן? דא שטייט אזוי, אויב דו פארקויפסט א בגד פאר א גוי און ס'האט ציצית, טארסטו נישט פארקויפן די בגד ביז דו נעמסט אראפ די ציצית. מאי טעמא? הכא תרגימו משום זונה, רב יהודה משום יתלוה עמה בדרך ויהרגנו. איז אדער אלס א זונה, איז א מורא'דיגע, רש"י'ס ערשטע פשט איז absolutely magnificent, ס'איז ביטער שווער אבער ס'איז beautiful. רש"י'ס פשט איז, אבער ס'איז א beautiful פשט. רש"י זאגט אז מ'האט מורא אז איינער וועט גיין, א גוי וועט גיין צו א אידישע זונה, און ער וועט איר מכשיל זיין, ווייל ער וועט קומען מיט ציצית, זי וועט מיינען ער איז א איד, און זי וועט נכשל ווערן אז זי איז געווען מיט א גוי. דאס איז שווער פאר בערך 800 סיבות. אבער אבער די beauty דא איז אז אז רש"י דאגה'ט, פאר וועם דאגה'ט מען דא? לאמיר פארשטיין פאר וועם מען דאגה'ט. מען דאגה'ט דא אז זי זאל נישט נכשל ווערן אין אן עבירה. דו כאפסט וואס דאס איז אונזער גאנצע דאגה, וועגן דעם איז דא הלכה אז ווען דו גייסט קויפן דיין בגד פאר א גוי נעם אראפ די ציצית פארדעם, אזוי א אידישע זונה זאל נישט נכשל ווערן מיט א גוי. וועלכע איסור איז עס? ס'איז כולי ואולי איסור דרבנן. ס'איז שווער צו זען וואס די איסור דאורייתא דא איז. רש"י זאגט די איסור לא תתחתן בם, ס'איז נישטא קיין איסור לא תתחתן בם, די איסור לא תתחתן בם איז נאר דרך חתנות. און אזוי אזוינע איז by definition נישט בדרך חתנות. איז וועלכע איסור איז דא דא? ס'איז א בועל ארמית קנאין פוגעין בו. ס'איז ס'איז נישט קיין בועל ארמית, ס'איז פארקערט, יא? קרקע עולם. ס'איז זייער נישט קלאר וואס די איסור דא איז. אבער מיט דעם אלעם איז עס, פארגעס פון די גמרא, דאס איז א רש"י. ס'מיינט א רש"י דאגה'ט, איז unbelievable. ס'דא הלכה א איסור מ'טאר נישט פארקויפן פאר א, ס'איז נורא ונוראות, יא? ס'איז ממש מבהיל על הרעיון. נו, וואס איז רש"י'ס צווייטע פשט? אז רש"י'ס צווייטע פשט איז אז דער גוי גייט עס געבן פאר א צווייטע א זונה א גויטע, און זי עט האבן יעצט א ציצית, און זי עט קענען ארום גיין אין שטאט זאגן האסט מיר נישט געצאלט, איך האב דיין ציצית. פארשטייסט? איי עסטו זאגן עס איז נישט מיין ציצית, דאס עסטו זאגן, יא, פיין, דאס איז די מקור פאר די דאס עסטו זאגן, יא, איך האב נישט קיין שוועסטערס כידוע, יא, דאס איז די מקור פאר דעם. דאס איז די ערשטע פשט, די צווייטע פשט איז שמא יתלוה עמה בדרך ויהרגנו, אז די גוי עט האבן א ציצית, צוויי אידן גייען, יא, צוויי אידן גייען אונטערוועגנס, איז דו גייסט אליין נעמסט א hitch, זעסט א איד עסטו אים נעמען פאר א hitch, ער האט א גרויסע ציצית עסטו אים נעמען פאר א hitch, שטעלט זיך אויס איז ער א serial killer, דאס איז א פראבלעם, וועגן דעם פאר דו פארקויפסט דיין טלית פאר א גוי נעם אראפ די ציצית. רב יהודה רמי תחילתא לפרוזמא דאנשי ביתא. so רב יהודה האט ארויפגעלייגט ציצית אויף זיין ווייב'ס cape, זיין ווייב'ס dress האט ער ארויפגעלייגט ציצית. איז דו קוקסט אן אזוי funny, איז גארנישט אזוי פשוט אז פרויען זענען פטור פון ציצית. איז הלכה number one איז, ער האט געהאלטן זיין ווייב איז מחויב בציצית. הלכה number two איז, ומברך כל צפרא דלתתא בציצית. יעדן טאג צופרי האט ער געמאכט א ברכה דלתתא בציצית. זאגט די גמרא, דאס איז א פראבלעם אין איי ביי. פארוואס? ביידע ווי זיי מסתם. ביידע. יא, ביידע. אבער ער אויך. זאגט די גמרא, דאס איז א פראבלעם אין איי ביי. פארוואס? מדרמי, פון דעם וואס ער האט געלייגט ציצית אויף זיין ווייב'ס בגד איז קסבר מצות עשה שלא זמן גרמא. ער האט געהאלטן אז ציצית איז נישט קיין מצות עשה שהזמן גרמא. איז אויב אזוי ממאי מברך כל צפרא וצפרא? איז אויב ס'איז נישט קיין מצות עשה שהזמן גרמא איז פארוואס לייגסטו יעדן טאג? פארוואס מאכסטו א נייע ברכה? לכאורה די ברכה קיינמאל נישט אוועק געגאנגען. דו האסט געמאכט איין ברכה איז איז וואס דארפסטו מאכן א ברכה ווייטער? דו גייסט דאך שוין ציצית. זאגט די גמרא כרבי דתניא תפילין כל זמן שמניחן מברך עליהם אז אפילו די אפילו א גאנצן טאג איז מיין תפילין, אויב דו האסט אויסגעטון די תפילין און דו ביסט געגאנגען בית כסא, דו קומסט ארויס לייגסטו נאכאמאל אן די תפילין, איז מאכסטו נאך א ברכה, איז אזוי יעדע מאל מען טוט אויס on and off די טלית מאכט מען א נייע ברכה. זאגט די גמרא אי הכי כל שעתא נמי, וואס האט עס מיט יעדע צופרי? איז אויב אזוי יעדע מאל איז ער ארויסגעגאנגען בית הכסא, יעדע מאל איז ער געגאנגען עסן, יעדע מאל איז ער ארויסגעגאנגען די, יעדע מאל, יא א מענטש טוט זיך אויס זיין רעקל הונדערט מאל א טאג, און ממילא איז וואלט ער געדארפט מאכן צען ברכות וואס יעדע צו, זאגט גמרא רב יהודה איניש צניע הוה ולא שרי ליה לגלימיה כדהוי יומא, ער איז געווען א צניע און ממילא איז נישט אויסגעטון די טלית א גאנצן טאג. וועגן דעם יעדן טאג זאגט גמרא okay אויב אזוי מאי שנא מצפרא, איז אויב אזוי פארוואס צופרי האט ער געמאכט א ברכה? אויב טראגט ער נאך די טלית ווייל ער טוט עס נישט אויס, איז פארוואס יעדע צופרי? זאגט די גמרא ניין, כי משני מכסות לילה לכסות יום, ווען ער האט אויסגעטון די פידזשאמעס, ער האט אנגעטון די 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 טלית, again, לשיטתו ביידע האבן ציצית, די פידזשאמעס האבן אויך ציצית, ווייל ער האלט אז ס'איז מצות עשה שלא הזמן גרמא, איז פשט אז ער האלט אז די פידזשאמעס האבן ציצית. אבער מיט דעם אלעם, ווען ער האט אנגעטון איינמאל צופרי, האט ער אנגעטון די דאס, און דאס האט אויף דעם האט ער געמאכט א ברכה. okay. תנו רבנן הכל חייבין בציצית. יעדער איז מחויב בציצית. כהנים לוויים ישראלים, גרים נשים עבדים. זעסטו שוין א תנא וואס האלט ווי רבי יהודה אז פרויען זענען מחויב אין ציצית. רבי שמעון פוטר בנשים מפני שמצות עשה שהזמן גרמא היא, וכל מצות שהזמן גרמא נשים פטורות. beautiful, דא מחלוקת צו ציצית איז א מצוה שהזמן גרמא אדער נישט. אויב ס'איז א מצוה שהזמן גרמא זענען פרויען פטור, און אויב ס'איז מצוה שלא הזמן גרמא איז פרויען חייב. תנא קמא און רבי יהודה האלטן אז ס'איז חייב, און רבי שמעון און אונז בעצם האלטן אז ס'איז פטור. אמר מר הכל חייבין בציצית כהנים לוויים ישראלים, פשיטא. וואס איז א צד אז כהנים זאלן נישט זיין מחויב אין ציצית? זאגט גמרא דאי כהנים לוויים וישראלים פטורים מאן ליחייב. גמרא פשוט אז כהנים לוויים וישראלים זענען חייב. למה זאלן כהנים לוויים וישראלים זענען פטור? נו איז ווער יא חייב אין ציצית? אוודאי זענען זיי חייב. גמרא כהנים מיצרך עלי. סלקא דעתך אמינא הואיל וכתיב לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו גדילים תעשה לך. איז אפשר שטייט דא אז מאן דלא אישתרי כלאים לגביה בלבישה הוא דמיחייב בציצית, נאר איינער וואס האט א איסור פון כלאים נאר ער האט א מצוה פון טראגן ציצית, אבער הני כהנים הואיל ואישתרי כלאים לגבייהו, היות כהנים מעגן טראגן כלאים, די בגדי כהונה זענען כלאים, איז אויב אזוי לא ליחייב אפשר זענען זיי נישט מחויב בציצית קא משמע לן. אז וואס? אז פארוואס זענען זיי חייב? ווייל נע די אישתרי בעידן עבודה. ווען מעגן זיי טראגן שעטנז? ווען זיי מעגן טראגן די בגדי כהונה, בשעת זיי זענען אין די בית המקדש מעגן זיי טראגן בגדי כהונה, אבער ווען א כהן אינדערהיים פארשטייט זיך טאר ער נישט טראגן קיין שעטנז, ס'איז נישט קיין פטור אז ער מעג אז ער דארף נישט טראגן קיין ציצית, איז וועגן דעם איז בעצם די גמרא זאגט ביסט גערעכט, לעולם אוודאי יעדער וואס האט די איסור פון שעטנז האט די מצוה פון ציצית, און כהנים האבן אויך די איסור פון שעטנז, ווייל ווען האבן זיי נישט די איסור נאר בעידן עבודה, ולא בעידן עבודה לא אישתרי, איז עס איז נישט מותר פאר זיי שעטנז שלא בעידן עבודה, און וועגן דעם טארן זיי נישט טראגן קיין שעטנז, וועגן דעם האבן זיי א מצוה טאקע פון ציצית. רבי שמעון פוטר בנשים מאי טעמא דרבי שמעון דתניא, וראיתם אותו פרט לכסות לילה. כסות לילה איז פטור פון ציצית. וואס מיינט דאס? איז לויט לויט די רמב ם מיינט עס אז בגדים, any בגדים, ביינאכט איז א זמן פטור פון ציצית. ביינאכט איז א זמן פטור פון ציצית. און וועגן דעם איז מצות שהזמן גרמא. לויט תוס' מיינט עס אז אז א כסות לילה איז פטור פון ציצית, פידזשאמעס איז פטור פון ציצית, און פידזשאמעס איז פטור פון ציצית אפילו בייטאג. אבער על כל פנים ס'איז זיכער דא בלילה איז א זמן פטור פון ציצית, און ממילא איז מצות שהזמן גרמא. אתה אומר פרט לכסות לילה וואס שטייט וראיתם אותו ווען ביינאכט קען מען נישט זעהן, או יענה אלא פרט לכסות סומא. גמרא ניין, כשאומר עד שתכסה בו, שתכסה בו, שתכסה בו מיינט אז מ'קען עס אנטוהן. הרי כסות סומא אמור, אז שתכסה בו רעדט פון א כסות סומא אז מ'טוט עס אן. גמרא מה אני מקיים וראיתם אותו, פרט לכסות לילה. בעצם איז דא איין פסוק וואס זאגט וראיתם אותו אז מ'דארף קענען זען. ס'דא נאך א פסוק וואס זאגט אז שתכסה בו, ווילאנג מ'טראגט עס. איז די גמרא וראיתם אותו קען מען ממעט זיין ביינאכט, און אז שתכסה בו קען מען ממעט זיין, קען מרבה זיין א סומא. גמרא קענסט דאך זאגן פונקט פארקערט, מה ראית לרבות כסות סומא להוציא כסות לילה? און איך וועל זאגן פארוואס, מרבה אני כסות סומא שישנה בראיה אצל אחרים, ווייל אנדערע קענען עס זען, ס'פאסט צו זאגן וראיתם אותו אבער מוציא אני כסות לילה שאינה בראיה אצל אחרים. פשט איז, איך זוך צו ארבעטן מיט ביידע פסוקים, איז וועגן דעם זאג איך אזוי, וראיתם אותו מיינט אז מ'דארף קענען זען ציצית, מ'דארף עס קענען זען, און ווען מ'קען נישט זען איז נישטא קיין ציצית, און ווען קען מען נישט זען? ביינאכט. א סומא, א סומא קען אנדערע זען, ס'איז דא וראיתם אותו ביי א סומא, איז ער קען נישט זען, אנדערע קענען זען, און ממילא איז אז שתכסה בו קען מרבה זיין א סומא, ורבנן, די רבנן האבן געזאגט אז ביינאכט איז יא מחויב בציצית, האי אז שתכסה בו מאי עבדי ליה, מיבעי ליה, לכדתניא, על ארבע כנפות כסותך, ארבע ולא שלש. ארבע כנפות כסותך, מען גייט נאר ציצית אויף א בגד וואס האט פיר עקן. נישט אויף דריי, אתה אומר ארבע ולא חמש, איינער וויל ארבע ולא, דו זאגסט ארבע ולא שלש, אפשר ארבע ולא חמש, די הלכה איז. אז חמ אפשר א בגד וואס האט פינף עקן זאל נישט דארפן קיין ציצית ווייל עס האט נישט פיר, גמרא כשאומר השתחז ברבי דאס חמש אומר. ומה אני מקיים על ארבע, ארבע ולא שלש. פיין, ווייטער די זעלבע שפיל ווי פריער. ס'דא צוויי פסוקים. איינער זאגט ארבע און איינער זאגט השתחז. השתחז מיינט וואס ס'גייט. איז ארבע קומט ממעט זיין שלש, השתחז איז מרבה חמש. יעצט חמש מיינט אז מען לייגט ציצית אויף פיר פון פינף. יעצט די בגד פון פינף איז מחיוב, און מען לייגט ציצית אויף פיר. זאגט די גמרא אבער, נאך אלץ, ווער זאגט, meaning דו האסט צוויי פסוקים, דו קענסט דאך פונקט אזוי שפילן פארקערט, קענסט זאגן חמש זאל זיין פטור און שלש זאל זיין חייב, מה ראית? זאגט די גמרא, מה ראית לרבות בעלת חמש לא בעלת שלש, זאגט די גמרא מרבה אני בעלת חמש, שיש בכלל חמש, ארבע, ווייל די חמש האט ארבע אויכעט, און ממילא איך מוז נישט ארויס ווארפן די פסוק פון ארבע, אבער מוציא בעלת שלש שאין בכלל שלש ארבע. ממילא א פסוק וואס קען ארבעטן מיט ביידע, איך זוך צו ארבעטן מיט וויפיל, און ממילא אויב איך קען נוצן השתחת בה אויף א אופן וואס איז נישט סותר די ארבע, איז דעמאלטס זאל איך ארבעטן מיט דעם, אויב איך נעם אן די שלש גיי איך קען איך נישט ארבעטן מיט די ארבע. ורבי שמעון ווי לערנט ער דאס? מאשר נפקא ורבנן אשר למשמע לי. ורבנן האי ריסם עושה מעבדי לי, די רבנן וואס זיי זאגן אז מען דארף נישט קענען זען ווייל זיי האלטן ביינאכט איז מען מחויב בציצית, און קל וחומר אז סים איז חייב בציצית, איז אויב אזוי די רבנן וואס טוען זיי מיט די ריסם עושה? יא, די רבנים וואס זאגן אז לילה איז יע זמן ציצית, און נשים זענען יע מחיוב בציצית, וואס טוען זיי מיט וראיתם אותו? מיבעי ליה לכדתניא וראיתם אותו וזכרתם, ראה מצוה זו, זע די מצוה, וזכור מצוה אחרת התלויה בה, אויב דו וועסט קוקן אויפן ציצית וועסטו דיך דערמאנען, וועסטו זען עס איז דא דא א אנדערע מצוה וואס איז תלוי אין דעם, און יענע מצוה איז כל מצוות השם, וזכרתם איז כל מצוות השם, ס'דא א אנדערע מצוה וואס איז תלוי אין תכלת, און יענע מצוה, די זייטיגע מצוה, איז כל התורה כולה. וועלכע מצוה איז דאס? קרישמע. קרישמע איז כל התורה כולה, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, די גאנצע תורה איז תלוי אין שמע ישראל ה' אחד. דו האסט קיין שמע ישראל האסט קיין גאנצע תורה. יא די גאנצע תורה, די גאנצע תורה, דאס זאגן חזל, דאס מיינט קבלת, וועגן דעם דארף מען זאגן ערשט קרישמע ווייל ס'איז קבלת עול מלכות שמים, נאך קבלת שמים נאכדעם איז דא קבלת עול מצוות, ווייל אן עול מלכות שמים איז נישטא קיין גארנישט. איז שמע איז וועגן דעם זאגט ער אזוי, וראיתם אותו איז קוקן אויף די ציצית, פארוואס זאלסטו קוקן אויף די ציצית וועסטו געדענקען קריאת שמע איז קריאת שמע דתנן מאימתי קורין שמע בשחרית משיכיר בין תכלת ללבן איז קריאת שמע איז תלוי אין די תכלת ולבן און ממילא עס קוקן אויף די תכלת ולבן זעהן צו ס'איז זמן קריאת שמע איז דאך די מאן איז דא מצוה ווי קריאת שמע עס די מאן איז דא מצוה ווי קריאת שמע איז דאך די מאן איז דא אייבערשטער אויף די וועלט שמע ישראל איז גארנישט שמע אחד און דאס מיינט וראיתם אותו וזכרתם איז כל מצוות השם א מצוה וואס אין דעם איז תלוי כל מצוות השם. ותניא אידך, וראיתם אותו וזכרתם ראה מצוה זו, קוק אויף די מצוה פון ציצית וזכור מצוה אחרת הסמוכה לה, און עס זעהן א אנדערע מצוה, וועסט דיך דערמאנען אנדערע מצוות סמיכות, דעם ווייז די מצוות כלאים, דכתיב ולא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו ובגדים תעשה לך. ס'איז א אנדערע ברייתא וואס לערנט וראיתם אותו וזכרתם אויף א אנדערע אופן. תניא אידך נאך א וועג פון לערנען וראיתם אותו וזכרתם, את כל מצוות השם, כיון שנתחייב אדם במצוה זו, די רגע וואס ס'איז געווארן טאג און דו ביסט געווארן מחיוב אין קרישמע, און ביסט געווארן מחיוב, ביסט געווארן מחיוב אין ציצית I'm sorry. איז דעמאלטס איז חייב בכל המצוות כולם, רוב מצוות איז דא כל מיני מצוות מ'איז חייב נאר בייטאג, איז די רגע וואס דו ביסט געווארן מחיוב בציצית, זאלסטו וויסן אז ביסט געווארן מחיוב אין אלע אנדערע מצוות. ורבי שמעון היא דאמר, מצוות עשה שהזמן גרמא, דאס וועט גיין טאקע ווי רבי שמעון, די ברייתא וואס זאגט אז כיוון שנתחייב בה, דהיינו בציצית, והלילה לאו זמן ציצית, און יעצט אז דו קענסט זען תכלת ולבן איז איז בייטאג, איז כיוון שנתחייב בה אין די ציצית, איז ער נתחייב אין אלע מצוות, אין קריאת שמע, תפילה, תפילין, און און הלל, נטילת לולב, און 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 קריאת מגילה, משלוח מנות, און אלע אנדערע זאכן. וואס? ווייל דאס איז א מצוות גברא. ווייל כיוון שנתחייב בה. יא. תניא אידך. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. שקילה מצוה זו כנגד כל המצוות כולן. די מצוה ציצית, ווייל ס'שטייט וזכרתם את כל מצוות השם. ס'איז שקילה כנגד כל המצוות כולן. פארוואס איז שקילה כנגד כל המצוות כולן? זאגט רש"י אין חומש, ציצית בגימטריא תרי"ג. די idea איז אז ווען מ'קוקט אויף ציצית, אדער ווי די גמרא גייט באלד זאגן, אז ווייל תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, ס'ברענגט יראת שמים, whatever ס'איז, ציצית האט א געוויסע ענין און וועגן דעם דארף מען מקפיד זיין אויף ציצית, מ'דארף אייביג גיין ציצית, און מ'דארף גיין כשר'ע ציצית, מ'דארף מהדר זיין אויף די ציצית, וועגן דעם וועגן דעם גייט מען וואלענע ציצית ווייל ס'איז כשר לכולי עלמא, מ'דארף מחמיר זיין אויף די ציצית, ווייל ווען מ'איז מחמיר אין ציצית איז עס שקילה כנגד כל התורה כולה, ס'איז נישט קיין פשוט'ע זאך. תניא אידך, וראיתם אותו וזכרתם ועשיתם, ראי' מביא לידי זכירה, זכירה מביאה לידי עשיה. יא, ס'איז א process. ערשט זעהט מען, און די זעהן דערמאנט דיך, און די דערמאנען ברענגט דיך צו טוהן. וראיתם, וזכרתם ועשיתם. רבי שמעון בר יוחאי אומר כל הזריז במצוה זו זוכה לקבל פני שכינה. איינער וואס איז זהיר אין מצוות ציצית איז זוכה מקבל פני השכינה. פארוואס דארף מען רעדן אזויפיל וואס זיין זהיר אין דעם? ווייל בעצם איז מען נישט מחיוב אין ציצית. ס'איז דא בעצם דא א secret וואס מען רעדט נישט הויך, און דאס איז אז בעצם איז מען נישט חייב בציצית. פארוואס? ווייל איך בין נישט מחיוב צו טראגן א בגד פון ד' כנפות. תפילין, מצה, קיינער פרעגט דיך נישט. דא איז פארוואס רעדט מען אזוי פיל דערפון? ס'זעט אויס ווי די תנאים און אמוראים האבן געוואלט אריינבאקן די עולם זאל דווקא גיין ציצית ד' כנפות, אז איינער וואס איז נזהר אין דעם איז אויך מקבל פני השכינה, איז דא כל מיני זאגן גמרא שבת אויך, אז איינער וואס איז זהיר אין דעם, עס איז א מורא'דיגע ענין, מען דארף זיין נזהר אין ציצית, און מען איז זוכה פני מקבל פני השכינה, ס'האט די ענין פון זכרתם את כל מצוות השם, ס'האט די ענין פון. יא. איז כל הזהירות במצוה, אזוי זוכה מקבל פני השכינה, כתיב וראיתם אותו וכתיב התם את השם אלקיך תירא, ואותו תעבוד, תנו רבנן, חביבין ישראל, שסיוון הקדוש ברוך הוא במצוות, די אייבערשטער האט ארומגענומען א אידן, ער האט ארומגענומען א אידן מיט מצוות, תפילין בראשיהם, תפילין בזרועותיהם, ציצית בבגדיהם, מזוזות בפתחיהם, ס'איז מורא'דיג, ועליהם הכתוב אומר, ועליהם אמר דוד, שבע ביום הולדתך, על משפטי צדקך. okay. אז וואס? וואס איז די שבע? ס'דא א דרוש אין די שבע? אך, לאמיר ציילן וואס ער זאגט. תפילין איז צוויי, ציצית, מזוזה. ניין, סאו ס'האט נישט מיט די number 7. ס'האט נישט מיט די number 7. לכאורה. okay. ס'קען מיינען אייביג, א גאנצע וואך כאילו. איין מינוט. או, ציצית פיר עקן. תפילין איז צוויי. און מזוזה איז איינס. זייער גוט! חזקי קומט אריין קלאטש. beautiful. זייער גוט. שבע ביום הולדתך על משפטי צדקך. בשעה שנכנס דוד לבית המרחץ וראה עצמו עומד ערום. דוד המלך איז געשטאנען אן קיין קליידער, האט ער נישט קיין תפילין, האט נישט קיין ציצית, האט נישט גארנישט. ס'איז אפילו נישטא קיין מזוזה פאר בית המרחץ. אמר, אוי לי שאעמוד ערום בלא מצוה, כיוון שנזכר במילה שבבשרו נתיישבה דעתו. לאחר שיצא מעליה שירה למנצח על השמינית מזמור לדוד על מילה שניתנה בשמיני. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל שיש לו תפילין בראשו תפילין בזרועו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו, הכל בחיזוק שלא יחטא. איז האט א חזקה, נישט חוטא זיין שנאמר וחוט המשולש לא מהר ינתק. ואומר חונה מלאך השם, ס'איז דער רבי אלץ, דער מלאך השם איז חונה ארום א מענטש און ער ראטעוועט אים. און דאס איז דער מלאך השם, וועלכע מלאך השם רעדט מען דא פון? דער מלאך השם איז די מצוות. די מצוות א מענטש טוט, די ציצית פון א מענטש, דאס איז א מלאך השם, די תפילין פון א מענטש, דאס איז אלץ, דאס איז דער מלאך השם וואס ער ראטעוועט, וואס היט אים אפ. תניא אור מאיר אומר, מה נשתנה תכלת מכל צבעונים? וואס איז תכלת אנדערש? די תורה געגעבן די מצוה פון תכלת? פארוואס איז עס אנדערש פון אלע אנדערע colors? אה, רשי זאגט דאס וואס דו זאגסט. פארוואס האב איך נישט פריער געטראפן די רשי? כ'ווייס נישט. זייער גוט. מה נשתנה תכלת מכל צבעונים? תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע רקיע לכיסא הכבוד. שנאמר ותחת רוב כמעשה לבנת הספר קץ בים לתועה. כתיב כמראה אבן הספר דמות כיסא. אז די תכלת איז דומה לים, ים דומה לרקיע, און בעצם דא ליגט נאך א טייטש, אין וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. עס גייט נישט ארויף אויף די לבן, עס גייט ארויף אויף די תכלת. וראיתם אותו, ווען איינער זעט די תכלת, וזכרתם את כל מצוות השם. פארוואס? ווייל תכלת איז דומה ים, ים לרקיע, רקיע לכיסא. האט איינער געפרעגט די זיידע רב דעסלער, האט אים איינער געפרעגט אזוי, איך פארשטיי נישט דאס, א funny גמרא. פארוואס? תכלת, דו קענסט איין מענטש, ער זעט תכלת, תכלת איז ים, ים לרקיע, זיין קאפ פארט אים עפעס דארט. וועם, וועלכע מענטש, ווען ער זעט תכלת, טראכט ער פון א ים מיט א רקיע, מיט א כסא כבוד, מיט די לוחות, מיט תחת רגל, וועלכע מענטש טראכט אזוי? רב דעסלער זאגט אזוי, ס'איז א הלכה אין גמרא אז בגדי צבעונים פון א פרוי ווען ס'הענגט טאר מען נישט קוקן אויף דעם אויב ער קען די פרוי ווייל ס'ברענגט לידי הרהור, די משוגענע. מען זעט אויף די אויף די clothesline, ער זעט ער דאס, וועלכע מענטש זעט דאס, connect ער, וועלכע מענטש טראכט אזוי? די גמרא פארשטייסטו, יא? ס'ווענדט זיך ווי דיין קאפ ליגט. that's it. די תורה'ס תביעה פון א מענטש איז אז זיין קאפ זאל אים ליגן אין די כסא הכבוד. זיין קאפ ליגט אין די כסא הכבוד וועסטו ווערן triggered יעדע מינוט, wow קוק, דאס איז דאך ממש ווי די ים, ים רקיע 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 רקיע, איז ממש די זאך, ס'איז ממש די זאך, די מענטש שטייט לעבן אים זאגט ער משוגע, וועלכער טראכט אזוי? ודוי כי עמוק עמוק היא. וואס איז שוין עמוק? נורא פשוט. זאגט די גמרא תניא היה ר' מאיר אומר, גדול עונשו של לבן יותר מעונשו של תכלת. די עונש פון איינער וואס גייט נישט, וואס איז מזלזל אין לבן, איז מער פון איינער וואס איז מזלזל אין תכלת. אפילו לכאורה תכלת האט א עקסטערע סגולה, ס'האט א עקסטערע מצוה, ס'איז א עקסטערע ענין איז תכלת, ווייל ס'האט דומה לרקיע כסא הכבוד, אבער איינער וואס איז מזלזל אין לבן איז ערגער, פארוואס? משל למי מלך וואס איז דאם שמש נייע וואדא. לך דאמר, הבא לי חותם של טיט. ברענג מיך א mud, א חותם וואס איז געמאכט פון צעמענט, פון mud. לך דאמר הבא לי חותם של זהב, ברענג מיך א חותם פון זהב. איז פשוט שניים ולא הביא. זיי האבן ביידע נישט געברענגט. איז מה מונשע מרע. ווער האט מער מזלזל געווען אין די מלך? ווער באקומט א גרעסערע עונש? הוה אומר, וחותם של טיט ולא הביא. ווייל ס'איז available, ס'איז readily available אין די back yard. האסט נישט געברענגט קומט זיך דיר פעטש. תכלת איז expensive, מ'דארף גיין, מ'דארף קויפן א מומחה, טעימה, גוי, כל מיני זאכן. לבן, וואס איז דיין excuse? ווי וואל, קויף וואל פון א גוי, מאך טבילה לשמה, און finished. You got to go. איז וועגן דעם איז די עונש איז ערגער, און אונז גיימיר דא זיך אפשטעלן בשלום.